Ruḥ. Wagini d yiwen n isefra anda ttxelṭeɣ tutlayt n tefransist akked tutlayt-nneɣ tmaziɣt, yerna yewwi-d ad neɛlem tamaziɣt-nneɣ tuḥlaǧ tutlayin tayeḍ i wakken ad tt-nessiweḍ ar berra. Umi ur newwiḍ ara lɣerḍ-agi-ni, yewwi-d Rebbi ixuṣ. Ixuṣ, anda s-qqareɣ: j'arrive du néant, j'explose en miettes que vous représentez. J'expire le temps des siècles d'histoire de cette mère rendue prostituée. Yemma, telliḍ nella qbel tilawt n wid am-yennan ala. Yemma d kemm mačči d takna, d taseɛdit yifen tinna, s yis d lmuḥal nebna. Yemma, yemma, yemma. Nekk d kečč mačči yiwen. Kečč d kečč nebla afriwen, nekk d tallit ɣef sawen, alamma leḥqeɣ s itran. Nekk d nekk yeffɣen deg-wen, abrid-iw yezga d yiwen, d izem amɣar ay igerfiwen. Yettkemmil, yettkemmil, anda d-refdeɣ ixeddimen n Muḥemmed Meznad, i t-idker Rebbi s lxir, i s-iqqaren di laman, di laman, dagi d arrac ara t-id-yettɣennin, ad s-qqaren: di laman, di laman, ruḥet ma nuɣal-d zman, laman, di laman, xerṣum ǧǧet-aɣ-d icelman. Ur yelli d ayla-nneɣ ccḍeḥ, ur nelli d imawlan-is. S tmesxir i nettnecraḥ, d win mu yeččur yimi-s. Yettkemmil, yettkemmil, ad nger yiwen umerṣum ucennay-nneɣ ameqqran, terḥem Rebbi wesɛat fell-as, wagini Crif Xeddam. Acu kan, daɣen-ik, mi yewwi-d ad neḥṣu, Lezzayer leɛmer i tella akken yettwata. Ɣas akken netta yeqqar-as, amek i s-iqqar, nekk nniɣ-as a Lezzayer, ncallah ad teḥluḍ, fell-am nekkni ad nɣenni. Ad teǧǧuǧugeḍ, ad trennuḍ, akken nebɣa ad kem-nwali. Sin, ad nɛeddi ar tneggarut akkit, anda arrac ad d-inin, kul yiwen ad d-ikcem akka avec un passage, ad d-ihder en dernier, ad t-nseqqef, ad d-kecmen rebɛa sya, rebɛa sya, ad ttɣennin, ad ttqerriben akkagini. Nuɣal-d ar tmurt-nneɣ, ad nessaɛli di ccan-is. D ayen tesɛa nesɛa-yaɣ, d nekkni d imawlan-is.